Los resultaos n'Asturies d'estes eleiciones xenerales del 26 de xunu de 2016, con casi que'l 100% escrutao, foi el que sigue, con un 68,19% de participación, casi que 5 puntos por riba de la convocatoria de 2015, y con un 31,81% d'abstenciones, la fuercia ganadora foi la coalición Partido Popular Foro Asturies, con 207.550 votos, un 35,30% de los mesmos, y tres diputaos, con la so cabezalera Susana López Ares. La segunda fuercia política fue la FSA-PSOE, con 145.995 votos, 24,83%, dos diputaos, con la so diputada cabezalera Adriana Lastra. La tercera fuercia política n'Asturies foi Podemos Izquierda Unida Equo Ías Clías, con 139.778 votos, un 23,77%, dos diputaos, nesti casu con Sofía Castañón como cabezalera. Y pa rematar, tamién algamó representatividá Ciudadanos, con 74.247 votos, un 12,63%, con Ignacio Prendes, que algama esa acta de diputao en Madrid.